pukul 6.30 sekitar itu, saya melihat ada sesosok benda jatuh dengan warna dasar putih dengan garis-garis merah, dan cukup setelah dalam itu ada air naik disertai suara dentuman yang cukup kuat. Demikian. Pak Rahmat, pada saat itu sempat melihat nggak bagaimana kecepatan dari pesawat tersebut? Saya tidak melihat, Pak. Saya tidak melihat karena kejadian begitu cepat. Jadi begitu saya lihat ada sosok benda jatuh, saya lihat cuman kelihatan yang saya indikasikan ekor, demikian. Pak Selamat, itu kan tidak terlalu jauh dari tempat Anda berada. Dentuman suaranya apakah sangat jelas ketika itu, Pak Selamat? Suaranya sangat jelas. Jadi setelah air naik ke permukaan, tidak lama terdengar suara, begitu Bu. Seperti ledakan bom atau seperti apa Pak? Bisa digambarkan kepada kami? Saya tidak tahu ledakan bom kayak apa. Jadi yang jelas terdengar suara ledakan yang cukup kuat. Ya. Demikian. Ya Pak Rahmat, setelah melihat ada sesuatu yang masuk ke laut ini, apa yang dilakukan oleh Pak Rahmat dan awak, Pak, pada saat itu? Yang kami lakukan, jadi karena saya perkirakan itu pesawat jatuh, maka saya lapor ke Jakarta Radio sama VTC Tanjung Priok. Setelah saya sampaikan laporan ke Jakarta Radio dan VTC Tanjung Priok, saya menuju lokasi. Saya menuju lokasi jatuhnya pesawat, demikian. Ya. Pak Rahmat, setelah menuju ke lokasi, ini apa yang ditemukan oleh Pak Rahmat dan kawan-kawan di lokasi, Pak? Setelah kami tiba di lokasi, yang kami temukan adalah serpian macam puing-puing seperti kursi, pelampung, juga beberapa tabung, dan ada juga tas yang barang-barang yang saya perkirakan itu milik penumpang, demikian Bu. Ya. Pak Rahmat, ini berapa lama Pak Rahmat dari lokasi Anda berada untuk kemudian menuju ke lokasi itu berapa lama, Pak? Dari lokasi saya ke lokasi kejadian, saya perkirakan kurang lebih 20-30 menit. 20-30 menit. Pak Rahmat, tadi kan Bapak katakan Bapak langsung melakukan pelaporan ya Pak, jatuhnya ada pesawat yang jatuh. Dalam arti apakah memang Bapak dan kru yang ketika saat itu berada di kapal melihat bagian pesawat seperti memang sayap dari atas begitu Pak, dari jarak jauh, sehingga Bapak yakin bahwa yang jatuh saat itu adalah pesawat? Kami tidak melihat Bu, selain ekor, jadi saya tidak melihat. Jadi saya cuma melihat yang saya perkirakan itu ekor pesawat. Demikian Bu. Ya, Pak Rahmat, kami juga memperoleh foto-foto dan video yang oleh tim atau awak kapal Asjaya. Ini kita lihat ada gambar asap putih, begitu ya. Ini kapan mengabadikannya atau seberapa lama saat terjadinya ledakan untuk kemudian kru mengabadikan gambar dan video ini, Pak? Yang kelihatan seperti asap putih itu, jadi kita diambil oleh salah satu kru kami. Jadi begitu selesai kejadian, jadi begitu lihat ini dia berusaha untuk mengabadikan. Jadi itu berapa menit setelah kejadian, Pak Rahmat? Bukan, mungkin dalam hitungan 1 menit aja Bu. 1 menit saja. Semburan air itu cukup kuat, jadi langsung jatuh, hilang air itu Bu.
Baik, jadi ini gambar asap diambil seperti asap begitu ya, diambil beberapa saat ketika Bapak dan teman-teman mendengar ledakan pesawat untuk kemudian Pak Rahmat melapor ke Jakarta mengabarkan. Nah, berapa saat kemudian, berapa lama Pak akhirnya Bapak Rahmat menemukan yang diduga ekor pesawat dari Lion Air JT610 ini Pak? Saya tidak menemukan ekor pesawat Pak ya. Saya menuju lokasi ya terjadinya pesawat jatuh yang saya perkirakan begitu. Jadi saya butuh waktu kurang lebih antara 20 sampai 30 menit. Demikian. Pak, Bapak tadi katakan dengan kru menemukan beberapa barang seperti tas, jok dari bangku pesawat dan lain-lainnya. Itu dari jarak yang tadi diambil video gambar itu Pak. 1 menit setelah kejadian Bapak dan kru mengambil gambar itu, berapa lama akhirnya Bapak dan juga tim bisa menemukan barang-barang seperti tas, jok dan lain-lain, Pak Slamet? Barang itu saya dapatkan setelah saya sampai di lokasi kejadian, sampai dengan datangnya tim SAR Bu. Sampai Itu datangnya berapa tim lama SAR jaraknya pertama, Pak Slamet kira-kira Pak? barang itu saya dapatkan jarak sekitar 2 jaman Bu. 2 jam. Baik, Pak Rahmat, nanti kita akan lanjutkan Pak perbincangan, tapi Breaking News harus jeda terlebih dahulu. Tetaplah bersama kami.